Изеннер прайзына, кем кірген минің каналыма, хакас тілінең Сибдей Том, я, ютубта. Ниме деңер пу канал, сірер мында тап аларзар пілдістіг минің хайдағ-да иткен тоғыстарымны, че иң пурнада пу канал минің чарыдылча хакас тіліне. Хайди мин аннаң чуртаста сынында тузаланчам, хайдағ тоғыстар итчем, я, чайаачы тоғыстар ба, пасха кізінің тоғыстарын ма, хайдағ-да минің ӱндезіглерім полар, я, че ӧӧн темазы пу каналның хакас тілі. Ол иң пастағызы, аннаңар, сынап кем хайди-да пу кирекке хабылчатса, я, хакас тілінең кӧн айғасчатса, мында сірер тап аларзар арса постарыңа кирек материалларны. Ӱгредігде бе, хайдағ-да піліс, сын піліс полза, я, мында хайдағ-да ниме полар ла. Ол пастағызы хакас тілі. Ікінҷізі, хакас тілі хоостыра хайдағ темалар чарыдылчалар. Ӧӧнінде мин позымның чуртазымның айғасчатхан нимелері ол кибеліс кирегі, хайдағ-да чарыдығлығ тоғыстар, я, чарыдығлығ кинделер, я, позымның на нимес, пасхаларның даа, я, хайдағ-да ӱндезіглер, че кибелістер кирегінең мин айғасчам читен сығара, аннаңар пу мағаа чағын тема, и мында сірер тап аларзар хайдағ-да сағыстар. Нимелер ол поэзия кӧрімге алза, я, хайди ол пілдірілче, хайди мин аны оңар полғам, я, кибелістердің аймах оңдайлары, я, кибелдірістің аймах оңдайлары мында прай ол нимені кӧместең тап аларға чарир, пу литература сурлары хоостыра, я. Анаң ікінҷізі, хакас тілі, ол ӱзінҷізі, хакас тілі темазын ӱгредіг кирее хоостыра. Мин позым ӱгрет парчам хакас тіліне улуғларны, я, кем хайди-да наҷылап аларға сағынча позының пілізін, я, алай ба ӱгреніп аларға сағынча пастағызынаң сығара, я. Мында минің андағ чоох-чаахтар пар пу ӱгредіг киреенеңер. Ну, кӧбізін мин ӱлесчем сағыстаң, хайди мин пілчем пу киректі, я, чуртаста мин позым чоохтанарға кӧніктіріп алып алғам нинҷе-нинҷе кізі. Аннаңар ол опыттаң мин кӧместең ӱлесчем хакас тілі темазы, аннаңар мында минің сыбыра полар. Ам даа мин ӱнетін пу кӧрігні пасчам, я, хакас тілінең сірер постарың кӧрчезер. Че хакас тілі ӱгредігде, позымның ӱгредиимде, я, хайди мин тузаланчам, аннаңар алынҷа изер-изер кӧріглер полар, кӧзідімге алза, хакас тілі, хыдат тілі, ӱнетін мин ам апарчам мындағ приложение хоостыра, я, кӧзідіглер. Хайди мин позым ол кирекке кӧнік полчам ма, чох па, хайди мин ӱгренчем, ӱгрен полчам ма, чох па. Че хакас тілі пастыра. И мында андағ плейлисттер, теен нимелер полар, ниме, илееде тібеспін, че аймах тее полар, кӧрімге алза, тӱрчедең мин пӧгінчем сығарып пастирға хакас тілі, тӱрк тілі тилістері. Мында кізілернең хада чоохтазарым, я, тӱрк тілінең піскен кізілернең хада сурығлар сурап, хайди олар табырах ӱгреніп алғаннар, я, хайдағ нимелер хынығ полған. Пір сӧснең чоохтаза, пу тіллер ӱгренчеткен оңдайларны мин мында кӱстенем, я, кӧзідерге, хайди оларны чарыхха сығарып, я, читірерге. Ол тіллер аймағы. Пу минің ӱзінҷі темам — тіллер. Анаң хай пірееде мин пу пілістер кирегінең айғасып, я, нимедір ол наука, нимедір ол піліс, ол киректеңер чоохтап кӧрчем, я, позым чуртаста айғасхан полғам андағ нименең, науканаң, минің кибелдіріс хоостыра монография пар, ол чарыхха сыххан, аның статузы монография, ол прай кирек синнерін ирт парған, а дальше орыстап «Становление и развитие системы хакасского стихосложения». Аннаңар мағаа чуртаста пу піліс киреенең кӧні айғазарға киліс, я, логика оңдайларының хайди-да чағын поларға чылғы ба таланым полған. Минің ӱгретчім Николай Николаевич Тоброков полған. Я, ол Якутия чонының пілігҷізі, матлама мындағ пілістіг кізі, айғасхан тӱрк литературазының кибелдіріс киректерінеңер, якут литературазынаң ол айғасхан. И мин дее ідӧк аның хоостыра оңнап алғам хакас кибелізін, хакас кибелдірізін. Я. Пу тӧртінҷі оңнағ наука теен ниме. Аны хоостыра, наука теен ниме хоостыра, кӧмес-кӧмес мин оңнап алғам хан тигір оңдайларын, тӧстегліг оңдайларын тіп, ӱнін, пу физиканы алып, я. Мында пазох мин аны кӱстенчем хай пірее черлерде читір пирерге, хайзылары сағынчалар, мин физик нимеспін, я. Че андағ даа полза, мин позым исчем ол лекцияларны. И харабысхы чыл оңдайынаң ноға-да Хан Тигірнің сизіктерін, я, логиказын, мин чоохтапчам, сизіктерін, я, логиказын, чылғызын науканаң даа айғасчатхан кізілер ноға-да піл полбинчалар, мағаа ол найлы тың харабысхы чыл. Ну, пір саринаң мин сизінчем, ноға ол кізілер сизін полбинчалар. Мында логиканың орта тузаланча кирек, сизіктің орта тузаланча. И кӧбізі харабысхы чыл, я, че ноға-да тузалан полбинчалар. Аннаңар пу Хан Тигір чозахтарын піліп аларға прайзы ноға-да изі тӱбіне тӱс полбинчалар. Ну, кӧрімге алза, Ломоносовтың статьязы пар, ӱнетін, я, пу оох-теек нимелер, тилістер, частицалар тізе чізе, хайди олар удур-тӧдір налысчалар. И ол анда пу эйлерге, химик эйлерге теен пічікті чарыда чоохтапча. Удур-тӧдір тилістер олар ідіскен хоостыра прай налысчалар, я. И кӧбізі ол статьяны пілбинче, алай пілзе дее, аны хыл хал полбинчалар. Мындағ оңдайнаң пу наука минің паза пір чӱрексенім, я. Ну, анаң даа пасха материаллар сірер табарзар пу минің каналымда, аннаңар кемге хынығ хакас оңдайы, я, кемге хынығ арса минің оңдайым, Сибдей Томның оңдайы, пазыныңар каналға, я, и кӧріңер, мин ам сығар пударым, кӱстенем неделяда нинҷе-де хати кӧріглер идерге, я, нинҷе-нинҷе кӧріг идерге, пу минің мындағ ӧӧн чарлығлығ ниме, мында сірер кӧрчезер, и мин мында чоохтапчам, нимедеңер минің каналым. Пу каналның ӧӧн сағызы, пазох чоохтапчам, ол хакас тілі. Хакас тілі хоостыра минің оңнанзым, я, нимедір ол пу чир ӱстӱ. И ол чир ӱстӱндегі, и Хан Тигірдегі прай палғалыстарны кізінің хоостыра мин аны кӱстенчем чоохтап кӧрерге хакас тілі пастыра, ӱлезерге, я, кізілернең хада. Че сірернең хада полған Сибдей Том.